Le 15 mars 1935 paraissait dans l'Action française la critique de François Vuneuil du film américain Aller-retour, The Gilded Lily, texte intégral. Un des succès les plus décisifs de la dernière saison est allé à New York-Miami. Ce n'était ni une opérette, ni à proprement parler une comédie, mais une aventure sentimentale se déroulant gaiement et librement dans le temps et l'espace, évitant la niaiserie et la roucoulade grâce à une observation amusée, presque caustique par endroits. On y découvrait encore que mademoiselle Claudette Colbert, aimable parisienne d'Hollywood, avec une frimousse délurée du XVIIIe siècle, pouvait être une charmante artiste lorsqu'on ne l'écrase pas sous le luxe de Cléopâtre ou sous la pourpre d'une impératrice romaine. Aller et retour, avec un peu moins de diversité et de nerfs, et de la même veine. L'argument est un véritable théorème, étant donné une jolie dactylo de New York, placé à ses côtés un jeune lord anglais très riche, un journaliste très gueux, également amoureux et sympathique. Trouver une solution heureuse qui satisfasse à la fois la morale, pas de sérénade à trois, les héros et les spectateurs. C'est assez compliqué. Il importe de discréditer suffisamment, mais pas trop, le lord après une série de malentendus et de faire gagner à la dactylo une fortune assez rondelette pour qu'elle puisse épouser son journaliste sans un regret. Ce petit casse-tête, qui pouvait être horriblement laborieux, devient le motif d'une suite de scènes enlevées avec une légèreté de main délicieuse. La plus réussie est le début, dans un élégant cabaret, de la dactylo, qui ne sait ni danser ni chanter. Elle en prévient le public avec une franche ingénuité qui devient, à son insu, la plus adroite roublardise, car on croit à une fantaisie humoristique et on lui fait une ovation. Le début, idylle dans le métro bondé, sur la plage de Long Island, où il n'y a plus place pour une seule paire de jambes, est presque digne de Solitude, le petit poème muet des amours citadines que composa naguère Paul Féjos. 3 traits du costume, du langage ou des gestes nous font entrer de plein pied dans la vie des personnages, avec une sûreté dont beaucoup de romanciers pourraient faire leur profit, tel ce grand Flandrin de journaliste yankee qui, tout en flirtant sur un banc, ôte subrepticement ses chaussures. Que l'on ne se récrie pas sur l'invraisemblance de ces romans, de ces scandales mondains, remplissant, avec photographie à l'appui, une page entière d'un journal. Cela est calqué sur les mœurs de là-bas. Mademoiselle Claudette Colbert est aussi vive, aussi piquante que dans New York-Miami, et fort américanisée du reste. Son partenaire est exquis de flegme, de désinvolture. Nous affirmons une fois de plus que rien ne nous plaît davantage que ce jeu qui a toute la nonchalance, tout l'impromptu de la vie.